Olá, telespetadores. Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Méxiku deporta migrante Amérika Sentrál kuaze 100, tanba tenta tama ilegalmente ba Estadus Unidus. Autoridade Méxiku deporta migrante kuaze 100 iha Tijuana ba Amérika Sentrál, hafoin grupu sidadaun Amérika Sentrál hirak ne'e kria konflitu iha área fronteira ho Estadus Unidus. Ministru Interiór Méxiku informa katak sira deporta ona migrante 100, tanba hamosu konflitu iha fronteira. Se han tenido lamentables decesos. Iha asidente ida, iha mane ida mak tenta sai trailer iha estrada públiku. Nia lakon ekilíbriu tanba ne'e nia monu. Nune'e mós iha migrante ida ho nasionalidade sentru-amerikanu mak kanek. Maibé asidente ne'e la iha labarik, feto isin-rua, idozu ka feto klosan ruma mak kanek. Iha grupu violentu ka migrantes 100 mak ami haruka fila ona. Países de origen han tenido mayor daño. Polísia Méxiku mós hahú halo seguransa másima iha Tijuana hodi impede imigrante hirak ne'e labele tama ba territóriu Estadus Unidus, enkuantu Polísia Protesaun Fronteira Estadus Unidus mós iha loron hirak liubá tiru gás lakrimojéniu ba migrante ne'ebé tenta sa'e ba Estadus Unidus liuhusi fronteira Kalifórnia. Iha semana kotuk imigrante hirak ne'e halo protestu iha Tijuana relasiona pedidu azilu ne'ebé seidauk prosesadu husi Estadus Unidus. Atualmente kuaze migrante ne'ebé mai husi Amérika Sentrál hamutuk 7000 mak halibur iha área Tijuana, no migrante 800 mak hahú halo karavana ba fronteira. Grupu migrante hirak ne'e maioria mai Honduras, Amérika Sentrál, relasiona ho númeru kiak no konflitu ne'ebé akontese iha sira-nia nasaun. Rúsia akuza prezidente Ukránia planeia konfrontu militár iha Krimeia hodi hasa'e popularidade iha eleisaun prezidensiál. Prezidente Rúsia Vladimir Putin liuhusi fórum finanseira ne'ebé realiza iha Rúsia akuza prezidente Ukránia Petro Poroshenko aproveita provokasaun ne'ebé akontese iha Mar Negro hodi hasa'e nia popularidade antes tama ba eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha tinan oin. Putin halo akuzasaun ne'e relasiona ho akontesimentu iha Mar Negro entre militár Rúsia ho Ukránia. My question really А сейчас небольшой инцидент в Черном море и ввели военное положение в стране. Ida-ne'e provokasaun ne'ebé ita la dúvida. Provokasaun ne'e organizada husi autoridade interina. Ha'u hanoin katak prezidente Ukránia mós envolve hotu iha laran. Antes tama ba períodu eleisaun prezidensiál Ukránia ne'ebé sei realiza iha fulan Marsu tinan oin. Ha'u hanoin katak prezidente ne'e tama iha klasifikasaun ka popularidade dalima. Nia ta'uk lakon iha segunda ronda, tanba nia presiza halo buat ida-ne'e. Военных кораблей Украины прошёл по Керченскому заливу, под Керченским мостом в Азовское море. Putin mós afirma katak dezembarkasaun ró navál Ukránia ne'e sala tanba viola soberania Rúsia. Tuir Putin katak sira prende ró navál no tripulante ne'e tanba lakohi rona orden ne'ebé guarda fronteira aviza. Rúsia detein marineiru Ukránia na'in 24, inklui prende ró navál tolu hamutuk tripulasaun tanba deskonfia tenta tama ilegál ba territóriu Rúsia. Atualmente, juís Tribunál Rejiaun Krimeia aplika ona pré-julgamentu fulan 2 ba marineiru Ukránia na'in 12. Ezérsitu Ukránia hirak ne'e sei hetan liberdade iha loron 25 fulan Janeiru tinan 2019. Juís Krimeia ordena detensaun pré-julgamentu fulan 2 ba marineiru Ukránia na'in 12. Hafoin militár Rúsia kaptura mariñeiru Ukránia na'in 24 no prende ró tolu iha tasi Krimeia domingu liubá, juís sidade Simferopol, Krimeia, aplika pré-julgamentu kuaze fulan 2 ba mariñeiru Ukránia na'in 12. Tribunál akuza mariñeiru hirak ne'e invade ilegalmente ba fronteira marítima Rúsia, iha ne'ebé ró militár Ukránia rua no provokadór ida tenta atravesa Mar Negro ba diresaun Azov liuhusi Kanál Kerch. С учетом изложенного, суд полагает, что Hafoin tetu ba fatór oioin, tribunál konsidera katak evidénsia ne'ebé aprezenta sufisiente hodi impor períodu restrisaun pré-julgamentu fulan 1 loron 29 to'o 25 fulan Janeiru tinan 2019. Iha Budzheilo sein kondisaun posivel ba restrisaun pré-julgamentu ne'ebé ladún grave. Менее строгой меры пресечения не имеется. Entretantu, advogadu mariñeiru hirak ne'e deklara katak nia kliente rejeita hodi presta testemuña ba kazu ne'e. То пока мой подзащитный изъявил желание To'o agora ha'u-nia kliente mantein pozisaun hodi rekuza fó testemuña bazeia ba artigu 51 Konstituisaun Federasaun Rúsia. Hafoin ami elabora pozisaun estratéjia defeza espesífika, ida-ne'e sei klaru. Iha momentu ne'e, ha'u seidauk bele halo komentáriu kona-ba ami-nia narrativa defeza, tanba ha'u-nia kliente rejeita atu sai sasin. На данный момент я не могу сказать, какая будет линия защиты, потому что мой подзащитный пока отказался давать показания. Servisu Seguransa FSB Rúsia informa katak ró patrulla Rúsia prende ró militár Ukránia tanba hahú tiru hasoru militár Rúsia, hodi rezulta mariñeiru balun kanek. Enkuantu Servisu Seguransa Ukránia, SBU, konfirma katak entre ema hirak ne'ebé kapturadu inklui ofisiál militár Ukránia na'in ida. Relasiona ho kazu ne'e, Estadus Unidus husu ba Uniaun Europeia atu fó apoiu ba Ukránia hodi hadau fali Krimeia, inklui husu atu hamonu sansaun ba Rúsia tanba viola soberania Ukránia. Nune'e mós NATO halo reuniaun urjente hodi espresa apoiu totál ba integridade no soberania territoriál Ukránia. Tanba ne'e Sekretáriu-Jerál NATO husu ba Rúsia atu liberta mariñeiru Ukránia ne'ebé sira detein iha Kanál Kerch. Ida-ne'e hanesan akontesimentu ba daruak hafoin iha tinan 2014, Rúsia anexa Krimeia no fó apoiu ba rebeldes pró-Moskovo iha Ukránia Leste hodi kontra governu Ukránia. Prezidente Afeganistaun hamutuk ho diplomata internasionál realiza enkontru iha Jenebra, Suisa, hodi avalia estratéjia implementasaun pás iha Afeganistaun. Konferénsia durante loron rua ne'ebé organiza husi governu Afeganistaun ho ONU akontese iha momentu ne'ebé Prezidente Estadus Unidus buka atu asina tratadu pás ho Taliban. Iha konferénsia ne'e governu Afeganistaun aprezenta estratéjia kresimentu ekonomia ne'ebé falla durante tinan 40 nia laran, impaktu husi konflitu ne'ebé akontese iha nasaun ne'e. Afeganistaun promete sei nasaun independente hodi kombate korrupsaun no mós oinsá atu promove feto iha vida polítika. Prezidente Afeganistaun hateten nasaun ne'e nakloke ba nasaun hotu ne'ebé hakarak halo negósiu. I am pleased to announce today that after several months of intensive consultation with our citizens across the country, we formulated Ami buka hela akordu pás ne'ebé sei partisipa husi Taliban Afeganistaun, ne'ebé hola parte iha sosiedade ne'ebé demokrátiku no inkluzaun, hodi respeita ba regra hirak hanesan: primeiru, direitu konstitusionál no asegura devér sidadaun hotu-hotu, espesialmente ba feto. Segundu, Konstituisaun aseita ka emenda proposta provizaun konstitusionál. Terseiru, Forsa Defeza no Seguransa Nasionál Afeganistaun no funsionalizmu públiku sei funsiona bazeia ba lei. Kuartu, laiha grupu armadu ne'ebé iha ligasaun ho rede terrorista transnasionál, ka organizasaun kriminozu transnasionál, ka halo ligasaun ho atór estatál no naun estatál ne'ebé buka atu influénsia Afeganistaun ne'ebé hakarak envolve iha prosesu polítiku. No armed groups with ties to transnational terrorist networks or transnational criminal organizations or with ties to state, non-state actors seeking influence in Afghanistan will be allowed to join the political process. Maske iha konferénsia ne'e laiha kompromisu finanseira foun, maibé enkontru ne'e hanesan oportunidade ba doadores internasionál hodi avalia fundus doasaun hamutuk dolar biliaun 15.2 ne'ebé oferese ba Afeganistaun iha tinan 2016. Estadus Unidus komprometidu sei sai nafatin parseiru ba Afeganistaun hodi apoia implementasaun pás entre governu Afeganistaun, Taliban ho Estadus Unidus. Diplomata internasionál hateten tema prinsipál iha sorumutu ne'e foka liu ba enkontru paralela entre autoridade Afeganistaun ho nasaun rejionál, inklui osidentál, hodi apoia implementa pás entre Estadus Unidus ho Taliban. Líder Afeganistaun ho diplomata internasionál halo avaliasaun ne'e hodi avalia estratéjia no ajuda ne'ebé merese atu oferese ba Afeganistaun, inklui kriasaun pás hodi rezolve konflitu ne'ebé dura ona ba tinan 17, no mós oinsá buka solusaun hodi retira tropas militár estranjeira husi Afeganistaun. Lejizladór Estadus Unidus kria rezolusaun foun hodi hakotu apoiu militár ba Arábia Saudita iha konflitu Iémen. Senadu Estadus Unidus halo votasaun hodi adota rezolusaun ida atu nune'e bele hapara apoiu militár Estadus Unidus ba koligasaun Arábia Saudita ne'ebé lidera funu iha Iémen. U.S. intervention in Yemen is unauthorized. Intervensaun Estadus Unidus Amérika iha Iémen ne'e dezautorizada, inkonstitusionál no imorál. Ami la konkorda no ami sei la altera votasaun hodi hakotu apoiu husi Arábia Saudita. Karik ita halo tuir, ita mak sei sai kulpa ba ita-nia an rasik husi kredibilidade iha ita-nia rai. Importante liu mak ita-nia konsiénsia rasik sei fó kulpa ba ema barak nia vida. Thousands of lives. Iha sorin seluk, Senadu Partidu Demokrata halo intervensaun votasaun ne'e atu ezije hapara. It is a vote to demand that the humanitarian crisis in Yemen. Votasaun ne'e ezije atu tau atensaun ba krize umanitária iha Iemen ne'e. Ne'e hanesan votu ezijénsia ne'ebé sei fó hatene ba ditadura Arábia Saudita, ne'ebé ita sei la hola parte iha ambiente militár ne'ebé destrutivu. Votasaun ne'e hanesan ohin Senadu Lee mensiona katak Senadu Estadus Unidus respeita Konstituisaun Estadus Unidus, ne'ebé entende ba kestaun funu ne'ebé koloka risku ba ita-nia joven no feto sira. Ida-ne'e atu sei determina husi Kongresu Estadus Unidus, la'ós husi Prezidente Estadus Unidus. Lives at stake is something determined by the U.S. Congress, not the President of the United States. Lejizladór hirak-ne'e prepara hela senáriu ida atu bele halo eleisaun finál loron hirak tuirmai. Deputadu husi Partidu Demokrátika no Republikanu la satisfás ho resposta Prezidente Donald Trump kona-ba krize umanitária ne'ebé akontese Iemen, inklui asasinatu ba jornalista Jamal Khashoggi iha konsuladu Arábia Saudita iha Istambul, Turkia. Iha eleisaun ne'e Senadu husi Partidu Republikanu hamutuk ho partidu lian ida de'it hodi avansa ba votasaun 63 no 37. Iraun kontinua prodús urániu maske hetan sansaun petróleu husi Estadus Unidus. When will you know? Xefe Organizasaun Enerjia Atómika Iraun aviza ba Uniaun Europeia katak governu Teerão la iha ona pasiénsia ba akordu pasífiku nukleár, tanba nasaun ne'e hetan sansaun ekonomia husi Estadus Unidus. Líder atómika Iraun ne'e akresenta katak governu Iraun sei kontinua dezenvolve programa enrikesimentu urániu, se wainhira akordu pasífiku nukleár ne'ebé asina iha tinan 2015 la benefisia Iraun. Governante Iraun ko'alia asuntu ne'e bainhira hasoru malu ho xefe polítika esterna Uniaun Europeia iha Bruxelas. Technically speaking, it's very easy for us to go back to what we were before. Teknikamente fasil mai ita atu fila fali ba kotuk no ba pozisaun ne'ebé di'ak liu. Ita bele dehan katak ita sei hahú fila fali atividade enrikesimentu ba pursentu 20. Ita sei bele aumenta tan kontinuidade enrikesimentu urániu. Tanba agora ne'e ita iha kilograma 300, tanba ne'e ita sei aumenta tan. Sei iha buat seluk ne'ebé ita presiza dezenvolve. Maibé ha'u hanoin katak ita labele atinje to'o faze ne'e. So there are so many other things we can do, but I wish that we never reach that stage. Iha tinan 2015, Iraun asina ona akordu pasífiku nukleár hodi husu ba Iraun atu hapara programa nukleár. Maibé iha fulan Maiu liubá, Prezidente Estadus Unidus retira husi akordu ne'e. Washington kontinua hamonu sansaun ekonomia ba Iraun, ne'ebé inklui sansaun petróleu no tranzasaun finansiál. Thank you. Uniaun Europeia ho Reinu Unidu ofisialmente aprova akordu Brexit. Líder Uniaun Europeia ofisialmente asina ona proposta divórsiu Reinu Unidu husi bloku europeu, hafoin reuniaun espesiál ne'ebé realiza iha Bruxelas. Líder Estadu membru Uniaun Europeia hamutuk 27 lori tempu minutu 30 hodi asina termu akordu hamutuk pájina 600, kona-ba saída británika husi Uniaun Europeia iha loron 29 fulan Marsu tinan 2019. No mós asina deklarasaun ida ho pájina 26, ne'ebé deskreve kona-ba relasaun komérsiu livre iha futuru. Xefe Ezekutivu Uniaun Europeia hateten, ida-ne'e hanesan loron ne'ebé triste. Brexit sai hanesan trajédia difisil ba Uniaun Europeia ho Reinu Unidu. I would vote in favor of this deal because this is the best deal possible for Britain. Negósiu ne'ebé mak di'ak no negósiu ne'ebé mak la di'ak. Ne'e la'ós negósiu terrivel, maibé Brexit hanesan momentu tristeza ba Uniaun Europeia, no ha'u hakarak dehan hanesan mós ba Grã-Bretaña. Istória ba futuru sei provoka buat hirak ne'e, ne'e mak negósiu ne'ebé di'ak no úniku akordu ne'ebé fasil. Ha'u konvensidu ho sira ne'ebé mak korrije akordu ne'e iha Westminster, no mós Parlamentu Europeia bainhira foti sira-nia desizaun individuál. Bainhira loron ne'e to'o mai, membru deputadu Parlamentu Europeia sei ratifika ho individualmente, ida-ne'e sei aplika mós ba membru Kámara Komún. Because this is the Vice Parliament will ratify this deal. Maske parte rua aseita ona proposta ne'e, maibé pasu dahuluk ba Primeira-Ministra Reinu Unidu, Theresa May, presiza halo mak oinsá atu konvense Parlamentu Britániku hodi aprova proposta liuhusi plenária ne'ebé sei realiza iha fulan Dezembru. Theresa May presiza manán votus maioria husi totál membru Câmara dos Comuns, ka House of Commons, hamutuk 650. Enkuantu deputadu na'in 10 husi Partidu Konservativa ne'ebé hetan kadeira 315 iha Parlamentu hamutuk ho deputadu balun husi Partidu Opozisaun Trabalhista, deklara katak sei vota kontra proposta ne'e. Votasaun nivel parlamentár sei realiza iha fulan oin, wainhira proposta ne'e aprovada, Reinu Unidu sei husik Bloku Europeu iha loron 29 fulan Marsu tinan 2019. Maibé, wainhira proposta ne'e rejeitada husi Parlamentu, iha posibilidade sei akontese fali senáriu seluk. Partidu Trabalhista sei presiona hodi realiza eleisaun imediata, ka Partidu Konservadór bele substitui Theresa May husi prezidente partidu, nune'e bele emenda fali akordu Brexit ba Parlamentu hodi realiza votasaun daruak. Akordu Brexit mak solusaun di'ak hodi hadi'a ekonomia Reinu Unidu. Primeira-Ministra Theresa May hateten tuir análize husi espesialista ekonomia hatudu katak akordu Brexit entre Uniaun Europeia ho Reinu Unidu mak solusaun di'ak atu hadi'a ekonomia británika. May ko'alia asuntu ne'e iha Parlamentu Reinu Unidu hodi responde ba preokupasaun deputadu kona-ba akordu ne'e. What we see behind the analysis that we have published today. Análize ne'e la hatudu katak ita kiak liu kompara ho status quo. Saida de'it mak atu hatudu iha ne'e, lae no lae. Buat ne'ebé maka análize hatudu katak ita-nia ekonomia forte no sei kontinua dezenvolve fó moris hodi responde ba votu povu Reinu Unidu. No mós ba ita-nia traballadór, no mós ba ita-nia ekonomia ne'ebé sei sai hanesan modelu ne'ebé ita-nia governu dezenvolve. Ida-ne'e nu'udar akordu ne'ebé aprezenta husi governu. The analysis does not show that we will be poorer than the status quo today. What it shows Xefe governu ne'e mós afirma katak sei la akontese tan referendu daruak antes Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia iha loron 29 fulan Marsu tinan 2019. Governu Grã-Bretanha intensifika hodi fó ultimatu kona-ba akordu Brexit, katak ne'e hanesan reprezenta golpe boot ba ekonomia, maibé planu husi May ne'e hetan rejeisaun husi deputadu balun. Ajénsia Seguransa Indonézia rekomenda ba Lion Air atu hadi'a seguransa ba ema nia vida. Komité Seguransa Transporte Indonézia rekomenda ba Lion Air atu hadi'a liu sira-nia kultura seguransa ba ema nia vida hafoin Boeing 737 halo operasaun no monu iha fulan kotuk. Xefe asidente aéreu rekoñese katak aviaun ne'ebé hetan asidente la iha kondisaun favoravel atu kontinua viajen. Pilot memutuskan untuk terus sampai Jakarta. Inilah dasar yang keluar rekomendasi kita yang pertama tadi, Pak, kepada Lion Air untuk pilotnya untuk menentukan terus atau kembali. Karena menurut pandangan kami, yang terjadi itu pesawat sudah tidak laik terbang. Xefe komité ne'e mós akresenta katak Ajénsia Seguransa Indonézia rekomenda ona ba Lion Air atu hadi'a sira-nia kultura seguransa hodi fó kompeténsia ba pilotu atu foti desizaun bainhira halo viajen. Untuk itu, KNKT mengeluarkan dua safety recommendation di dalam preliminary report ini kepada Lion Air. Yang pertama adalah agar Lion Air menekankan kembali implementasi dari manual yang mereka miliki, yaitu operation manual, yang diharapkan dapat memperbaiki budaya keselamatan. KNKT mós rekoñese katak rekomendasaun ne'e hetan ona resposta pozitivu husi Boeing, Lion Air, Administrasaun Federál Aviasaun Estadus Unidus, no mós husi Diresaun Jerál Aviasaun Sivíl Indonézia. Relasiona ho pedidu seguransa ne'ebé hasai husi governu Indonézia iha inísiu fulan ne'e, Boeing emite ona avizu ne'ebé emkes kompañia aéreu hotu iha Indonézia atu kumpre obrigatóriu diretriz ne'ebé hasai husi Administrasaun Federál Aviasaun Estadus Unidus. Rúsia akuza Estadus Unidus uza Estadu Islámiku hanesan razaun ida hodi mantein prezensa militár iha Síria. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru Rúsia, bainhira halo vizita ba Portugal, hodi hasoru malu ho nia omólogu Augusto Santos Silva iha Lisboa. Diplomata ne'e akuza Washington tenta atu hamonu rejime Bashar al-Assad no la'ós atu kombate Estadu Islámiku. ИГИЛ вообще рассматривается Amerikanu konsidera Estadu Islámiku hanesan deskulpa ida, atu nune'e sira bele mantein nafatin prezensa militár iha Síria, kuaze hanesan aliadu hodi luta kontra rejime Síria. Nia tarefa prinsipál maka atu muda rejime, la'ós atu kombate Estadu Islámiku. Опять сменить режим, а не победить ИГИЛ. Funu sivíl Síria ne'ebé akontese durante tinan hitu rezulta ona ema liu 400000 mate, hodi hamosu krize refujiadu iha Líbanu, Turkia no Uniaun Europeia. Uniaun Europeia kria estratéjia klimátika hodi lori sidadaun Europeia livre husi poluisaun ar. Líder klimátiku Uniaun Europeia husu ba bloku atu asume lideransa no buka atu redús emisoens líkidas ba zero iha tinan 2050. Will be the world's first major economy to go for Europa sei sai primeiru ekonomia boot iha mundu ne'ebé mak oferese emisoens líkidas zero zero to'o tinan 2050. Ami mós rekoñese katak Europa iha ona polítika klimátika no enerjia ne'ebé ambisiozu liu iha mundu. Ho metas efisiénsia enerjétika renovavel foun ne'ebé sei atinje to'o 2030. No ami sei redús emisoens ba pursentu 45 iha tinan 2030. Ida-ne'e hanesan liña de baze. Ida-ne'e mós sai hanesan inísiu husi estratéjia no esenáriu ne'ebé analizadu husi estratéjia. This is the baseline, this is the starting point of the strategy and of the scenarios that the strategy has analyzed. Líder ne'e hateten estratéjia foun ne'e bazeia ba pakote ezisténsia husi lejizlasaun klimátika ne'ebé adotadu dezde Akordu Paris iha tinan 2015 kona-ba akesimentu globál hodi permite redusaun to'o pursentu 40 ne'ebé iha relasaun ho nivel iha tinan 1993 to'o 2030. Caneta mós akresenta katak estratéjia foun ne'e atu hadi'a vida sidadaun Uniaun Europeia hodi rezolve problema transporte no poluisaun ar. Suisa rejeita proposta lei interna ne'ebé fó prioridade liu ba regras internasionais, tanba lei foun ne'e sei fó impaktu ba pozisaun globál no ekonomia. Eleitores iha Suisa realiza referendu hodi vota kontra proposta ne'ebé fó prioridade ba lei Estadu ne'ebé iha relasaun ho lei internasionál. Medida ne'ebé hetan krítiku hodi alega katak lei ne'e sei prejudika profundamente pozisaun Suisa iha internasionál no prejudika mós ekonomia. Alors non, j'ai voté pour que l'initiative ne passe pas. Lae, ha'u vota kontra inisiativa ne'e, tanba tuir ha'u-nia hanoin, ita presiza vota dala ida tan kona-ba tratadu ne'ebé ita vota ona. Ha'u hanoin katak inisiativa ne'e la lójika. Je trouve que l'initiative est aberrante. Entretantu, iha votante seluk kritika kontra inisiativa ne'ebé propoin husi Partidu Povu Suisa. Mais l'autodétermination, c'est faux, ça. C'est moins de droits pour moi, pour vous, pour tous. Autodeterminasaun ne'e falsa, signifika menus direitu mai ha'u, ba imi no mai ita hotu. Juís estranjeiru no Tribunál Europeu, se ha'u bele halo apelu, entaun ha'u hakarak defende ho loloos. La iha buat ruma, haree ami iha akordu hamutuk 600. Ami iha ONU, Konsellu Direitus Umanus, ida-ne'e la rasionál, sira-ne'e bulak. Ha'u hili lae no la iha buat ida. Relasiona ho kestaun liberdade, ida-ne'e signifika katak ita menus liberdade. Non, ça n'a rien à voir avec plus de liberté, ça a à voir avec moins de liberté. De quoi ? Tuir publikasaun husi média lokál katak kuaze eleitores pursentu 63 vota kontra medida lei Suisa, maibé la'ós vota kontra juís estranjeiru. Medida ne'e hetan apoiu husi Partidu Direita Povu Suisa ne'ebé husu atu hatama lei ne'e iha Konstituisaun Nasionál hodi fó prioridade ba akordu internasionál. Maibé pedidu ne'e seidauk iha desizaun klaru tanba partidu rua iha Suisa halo konfrontu hodi altera sira-nia obrigasaun internasionál atu nune'e bele kumpre Konstituisaun ka atu abandona akordu internasionál. Autoridade Síria akuza grupu deskoñesidu uza gás tóksiku hodi hakanek ema atus resin. Síria akuza rebelde maka autór ba atake gás tóksiku hodi hakanek sidadaun sivíl 100 iha Alepo. Ofisiál saúde Síria hateten atake ne'e deskreve hanesan kazu dahuluk rejistu iha sidade ne'e. Pesoál saúde ne'e mós informa katak kauza husi gás tóksiku ne'e halo komunidade barak sofre ba moras respiratórias, inflamasaun matan, trauma no balu dezmaia. Tuir publikasaun husi ajénsia notísia estatál SANA katak maioria vítima mak labarik ki'ik sira. Relasiona ho kazu ne'e, Ministériu Relasaun Esteriór Síria ezije ba Konsellu Seguransa ONU atu kondena krime terrorista ne'ebé halo atake kímika ba sidadaun sivíl. Iha sorin seluk, Ministru Defeza Rúsia akuza grupu rebelde tiru kartús ne'ebé enxe ho gás tóksiku ba populasaun Alepo. Labarik ida ne'ebé la hatene ko'alia konsege halo Papa Francisco hamnasa iha audiénsia jerál ho sarani katólika iha sidade Vatikanu. Halo ha'u hanoin ba ha'u-nia an rasik. Ha'u mós livre iha Maromak nia oin. Bainhira Jesus dehan mai ita katak, ita tenke sai hanesan ho labarik sira. Jesus mós dehan mai ita katak ita presiza atu sente livre hanesan ho labarik ne'ebé mak iha ita-nia nasaun. Ha'u hanoin katak hanesan ne'e mós, ita mós husu ba Maromak atu fó grasa hanesan ne'e mai ita. La libertad que tiene un niño delante de su padre. No sé, creo que nos predicó a todos este chico. Y pidamos la gracia de que pueda hablar. Iha audiénsia ne'e Papa Francisco avisa katak ema hotu presiza moris livre hanesan labarik ki'ik sira. Husi akontesimentu ne'e Papa mós lembra katak nia mós moris livre iha Maromak nia oin, no harohan atu Maromak bele fó grasa moris ne'ebé livre ba ema hotu. Nasaun osidentál hahú halo preparasaun hodi selebra loron Natál. Iha Nova York, Estadus Unidus, komunidade no turista rihun ida resin halibur iha sentru Rockefeller hodi inisia iluminasaun temporada Natál. Árvore Natál ne'ebé uza iha selebrasaun ne'e ho naruk metru 72 ne'ebé lori husi Noruega, inklui halakan husi lámpada hamutuk rihun 50. La'ós de'it iha Nova York, sesaun Natál ne'e mós realiza iha Washington, ne'ebé partisipa husi Prezidente Donald Trump ho nia espoza, hodi selebra serimónia anuál iluminasaun Feliz Natál ba dala 96. Aleinde iha Estadus Unidus, atividade hanesan realiza mós iha Berlin, Alemaña, hodi aproveita oferta tradisionál hanesan tua manas no kamiza sazonál. Eventu ne'e realiza mós iha Jardín Botániku Alemaña ne'ebé partisipa husi ema rihun ida. Nune'e mós iha Fransa no Reinu Unidu hahú halo preparasaun hodi simu eventu anuál ne'e. Iha Paris eziste ain Natál hamutuk 400 no lampu Natál hodi hale'u Palásiu Elíseu Paris. Vizitante ne'e hola parte iha atividade ne'e sei hetan tua manas gratuitu no xapeu Pai Natál ida. Iha Londres mós halo atividade hanesan. Selebrasaun férias Natál iha Inglaterra ne'e realiza iha Jardín Botániku Reál Grã-Bretanha. Iha Europa selebrasaun Natál ne'e sei dura to'o primeira semana fulan Janeiru. Ema rihun 400 resin iha Kolómbia halo rekorde Guinness Mundiál hodi fó omenajen ba feto. 5 segundos. Y ahora levántenlo. Levántenlo. Ema rihun 450 halibur iha Prasa Bolívar, sentru kapitál Bogotá, hodi halo rekorde mundiál Guinness foun, atu konsidera nu'udar ema ho númeru boot dahuluk ne'ebé konsege asegura bastoens luminozu iha fatin ida de'it. Ema rihun haat resin ne'e kaer gravetus durante minutu ida, hodi fó omenajen ba feto hotu iha mundu tomak ne'ebé selebra loron mundiál ba violasaun kontra feto. Organizadór eventu ne'e hateten, ema hotu presiza respeita feto nia direitu no hapara ona violénsia kontra feto. Reprezentante Guinness World Record hato'o parabéns no agradese ba inisiativa ne'ebé halo husi joven Kolómbia. El día de hoy, 24 de noviembre de 2018, Iha loron ida-ne'e, ami hato'o boas-vindas ba ita-nia família boot Guinness World Record. Ami hakarak hateten katak imi inkrivel tebes. Parabéns. Entretantu, komisaun organizadora hateten, rekorde mundiál ne'e dedika espesiál ba feto hotu iha Kolómbia no mós ba mundu tomak. Vamos a batir un Guinness Record por las mujeres y para las mujeres. El primero del mundo. Rekorde Guinness mundiál ne'e ba imi. Ita lakohi violénsia akontese iha Kolómbia, tanba ita lakohi feto ida hetan asasinatu iha kada loron tolu. Ita mós lakohi maltratada hasoru feto, no lakohi feto na'in-neen hetan tortura kada oras. Ami mós lakohi feto sai vítima ba violasaun seksuál. Ami hakarak livre, ami hakarak servisu, estuda, no ami hakarak hetan moris ne'ebé di'ak. Discriminadas y siendo ciudadanas de segunda. Institutu Nasionál Medisina Legál no Siénsia Forenses hateten, kada loron akontese kazu violasaun seksuál hamutuk 55, no kada loron tolu feto sempre hetan asasinatu. Kazu asasinatu hirak ne'e maioria halo husi katuas-oan, namoradus no parentes. Kultura maxista Kolómbia tolera violénsia, maibé fó sala ba feto relasiona ho krime ne'ebé sira enfrenta. Kultura iha nasaun ne'e mós konsidera feto nu'udar dona de casa, ne'ebé só iha de'it direitu atu hein uma no haree labarik. Durante fulan ikus ne'e, ativista direitus umanus Kolómbia 56 mak hetan asasinatu husi ema deskoñesidu. Arkeólogu deskobre restus mortais antigu, inklui kaixaun antigu ida iha Ejitu. Arkeólogu hahú loke ona sarkófagu antigu ida ba dahuluk, hafoin deskobertu antiguidade inaugura iha norte banku Luxor. Sarkófagus ne'ebé arkeólogu loke ne'e iha múmia feto ida ne'ebé sei iha kondisaun di'ak. Feto ho identidade Tuya ne'e deskonfia pertense ba dinastia Ejitu iha sékulu 18. Ne'e hanesan deskoberta ba dahuluk iha inísiu fulan ne'e, liuhusi misaun ne'ebé lidera husi arkeólogu Fransa iha norte sidade El Asasif. Antes ne'e, ekipa arkeólogu mós deskobre ona rate antigu ida iha templu mumifikasaun, inklui estátua hamutuk 1000, tahu no máskara koloridu lima. Arkeólogu deskonfia katak semitériu ne'e pertense ba família liurai iha tinan 4000 liubá. 200 قطة موجودين متحنطين. Iha busa ruin kuaze 200 mak mamifika hela iha fatin ne'e. Sira balu nia ruin hamutuk tiha ho besi no fatuk. منكم معدن ميتال أو وود الخشب أو بيبقى في كذا حاجة تانية. Iha sorin seluk, Ministru Antiguidade Ejitu hateten, misaun ne'e kompostu husi arkeólogu lokál no estranjeira konsege deskobre fatin antiguidade iha territóriu tomak. من أول 2017 اكتشافات أثرية كتير بشكل منتظم. Dezde inísiu tinan 2017 liuhusi baze regulár, konsege deskobre ona arkeolójiku barak iha espedisaun ejípsias no estranjeira. Grasas a Deus, durante fulan 20 ka tinan ida ho balun, ami konsege deskobre hotu iha provínsia Ejitu. Ohin iha tan deskoberta ki'ik ida iha série túmulu, ne'ebé iha nia laran ami hetan múmia ho eskravelhus. مومياوات لحيوانات، جعارين. Entretantu, Sekretáriu Jerál Konsellu Antiguidade Ejitu hateten, deskoberta ne'e inkrivel, tanba hetan sasán antigu ne'ebé pertense ba liurai Ejitu iha tempu uluk. But we have heard about the coffins, but not mummified. Ami rona katak iha kaixaun, maibé ami loke ba hetan fali eskravelhus mumifikadus. Ida-ne'e inkrivel. Agora ami sei halo estudu, hafoin ne'e ami sei deskobre saida mak sei akontese. Ida-ne'e rezumu ba loron ohin nian. Upcoming news. This is the summary today. Kolesaun seluk ne'ebé deskobre iha ne'e mak hanesan insektus antiguidade ne'ebé tau iha sarkófagu ki'ik ida nia laran, no mós busa nia ruin dúzia ida, estátua busa ho kór bronze ne'ebé mak dedika ba rainha busa Bastet. Aleinde ne'e iha mós rate dinastia ne'ebé sei foun orijinál hela, nune'e tuir planu arkeólogu hirak-ne'e sei loke tan espedisaun ne'e iha semana oin. Arkeólogu xinés deskobre fatin istóriku antigu ne'ebé harii iha tinan 1000 liubá iha Xina parte leste. Arkeólogu xinés deskobre fatin istóriku ida ne'ebé harii dezde tinan 3000, inklui rate antigu ne'ebé konstrui iha tinan 1500, iha Illa Pingtan, provínsia Fujian, Xina parte leste. Deskoberta ne'e sai hanesan referénsia ida ba peskizadór arkeolójiku iha illa ne'e. Dezde fulan Setembru, profesór no estudante Universidade Xiamen Fujian komesa halo peskiza arkeolójika iha Pingtan hodi deskobre vida ansestrais iha illa refere. 那么我们可以看到，这里有一件这个纺轮啊，这是一件纺轮。 Ita bele haree, ida-ne'e mak roda sirkulada ne'ebé halo husi kerámika. No ida-ne'e baliu ne'ebé halo husi fatuk. Roda sirkulada ida-ne'e hatudu katak ema sira iha tempu ne'ebá domina ka hatene téknika soru. No baliu ne'e hatudu katak ema sira ne'ebé iha époka ne'ebá uza hodi halo produsaun loroloron. Ne'e signifikadu tebes atu ita bele hetan sasán restu sira iha fatin ne'e. No ita bele hatene ema sira ne'ebé uluk moris iha ne'e nia istória. Ida-ne'e hatudu mós objetu sira atu ita bele halo peskiza arkeolójika iha illa ne'e. 我想这个就为这个海岛这个考古的研究啊，就提供了很多新的、更坚实的这个物质资料。 要不然李老师咱们用一个。 Foin lalais ne'e peskizadór sira mós hetan rate antigu ida ne'ebé konstrui husi dinastia parte súl iha tinan 420 to'o tinan 589, ne'ebé sai hanesan rate antigu dahuluk ne'ebé konsege deskobre iha Illa Pingtan. Iha rate ne'e nakonu ho sasán antigu ne'ebé prezerva husi padraun ne'ebé klaru. Aleinde ne'e, arkeólogu mós hetan fatin asentamentu istóriku ho luan metru kuadradu 800 ne'ebé pertense ba dinastia Shang iha tinan 1600 to'o tinan 1046 antes de Kristu no dinastia Zhou iha tinan 1046 to'o tinan 771 antes de Kristu. Iha fatin ne'e mós eziste bee posu ne'ebé protejidu ho di'ak, inklui restu konstrusaun no mós ekipamentu konstrusaun ne'ebé halo husi kerámika. Artista ida iha Britániku realiza espozisaun arte liuhusi imajen raiu-X hodi atrai vizitante. Galeria foun ida ne'ebé kompleta husi arte no imajen raiu-X ne'ebé kria husi artista britániku Nick Vesey hahú halo espozisaun iha Kent, Inglaterra. Vizitante sei hakat ba ekran kotuk hodi deforma imajen ne'ebé bazeia ba raiu-X. Artista ne'e informa, nia obra ne'e hanesan peskiza forense ne'ebé realidade. In essence, my work is a statement against Ne'e importante, ha'u-nia traballu ne'e hanesan deklarasaun ida kontra superfisialidade. Ne'e hatudu oinsá kria buat sira-ne'e sai realidade. La iha photoshopping aerografia ida-ne'e, só iha de'it mak investigasaun reál. It's just a real forensic investigation. Nia mós sente orgullu ho reasaun vizitante bainhira halo vizita ba nia fatin. Artista ne'e mós iha nia estúdiu, galeria rasik hodi atrai vizitantes. Now I've got my own working studio adjacent to the gallery. Agora ha'u iha ha'u-nia estúdiu, galeria rasik. Ha'u sente hanesan artista performativu. Tanba ema barak mak mai haree, no sira bele partilla prosesu ne'e. Ha'u gosta tebes tanba sira la fiar buat komplikadu sira hanesan ne'e. X-rays are running. We then come back in, pick the film up and process it. Tuir observasaun husi vizitante, servisu ne'ebé artista ne'e halo inkrivel tebes, tanba artista ne'e iha talentu estraordináriu. To meet the artist himself. He appears out of nowhere. Entaun ha'u tama iha ne'e, só haree de'it no koñese artista ne'e, estraordináriu tebes, no lori ha'u ba hatene oinsá servisu inkrivel raio-X ne'e realmente bele prodús. Ha'u hakarak hateten de'it katak, sin, imi tenke mai esperimenta fatin inkrivel ne'e. I mean, yeah, you really have to experience this place. It's incredible. Artista britániku konstrusaun reputasaun ida-ne'e hanesan prinsipál artista raio-X ba mundu. Obra husi artista ne'e sai hanesan destake ba revista Time no iha galeria ba mundu tomak, inklui Muzeu Victoria no Albert iha Londres. Abertura ba espozisaun ne'e atualmente aprezenta hela servisu Vesey, maibé nia mós planu atu hatudu nia traballu ne'e ba artista seluk, no oinsá foka ba sira ne'ebé hili servisu nu'udar artista. Prizaun Bali, Indonézia, loke konkursu banda múzika ba rekluzus hodi dezenvolve sira-nia talentu. Rekluzu husi prizaun hitu iha Bali tuir kompetisaun festivál múzika dahuluk ne'ebé realiza iha Denpasar. Banda ne'ebé partisipa iha festivál ne'e hamutuk 13. Eis-rekluzu ne'ebé konsidera nu'udar gitarrista no fundadór banda Antrabes informa liuhusi talentu ne'ebé sira iha, sira fiar katak sei bele sai hanesan ezemplu ka modelu ba sosiedade hotu. Kita semoga kita bisa semakin diterima di masyarakat luar dan internasional, dan bisa menjadi contoh pembinaan bagi dunia pemasyarakatan di Indonesia ataupun luar negeri, bahwa sistem kita tuh sudah membina warga, membina orang-orang yang melenceng, dikembalikan lagi ke jalurnya agar dia sadar gitu, agar ketika dia keluar dia punya keterampilan. Nawawi livre ona husi prizaun Kerobokan iha semana kotuk hafoin kumpre mandatu tinan 5 tanba konsumu droga. Aleinde ne'e, rekluzu seluk mós informa, ho sira-nia status ne'ebé sei iha hela kadeia, halo ema barak la respeita sira. Yang di luar masih berpikir kita mencibir kita, atau di luar masih bilang, "Ah, tuh anak-anak hanya mau keluar aja, main di luar gini-gini." Banyak yang minor tuh, yang berita-berita minor tuh banyak sekali. Tapi berita mayor pun juga banyak. Yang memang dilihat memang ini sebuah, apa ya, sebuah hasil pembinaan ya. Entretantu, tuir funsionáriu prizaun hateten, objetivu husi eventu ne'e atu motiva talentu rekluzu no fiar katak sei ajuda hodi dezenvolve karreira profisionál ho di'ak. Yang pertama, harapan kita bahwa dari kegiatan ini kita mengharapkan ada bibit-bibit baru atau musisi-musisi baru yang nanti akan dibina secara profesional, sehingga nanti bisa merambah sampai ke pemusik profesional. Eventu refere taka ba públiku no limite de'it ba funsionáriu prizaun no jornalista. Relasiona kompetisaun ne'e, prizaun hakarak atu divulga talentu prizioneiru no muda komprensaun públiku kona-ba kadeia no Kita kan sebagai dadun. Masyarakat kadang kalau melihat napi atau Grupu étniku iha Xina do Sul selebra serimónia tradisionál anuál hodi fó omenajen ba beiala. Povu Yao hanesan grupu étniku ida iha Xina, moris ho sira-nia kostume diferente no interesante. Iha fulan ne'e, komunidade hirak ne'e selebra tradisaun festivál Panwang, hodi fó omenajen ba beiala sira tuir tradisaun Xina. Iha rejiaun autónoma Jiangsu Yao iha sidade Guangxi Zhuang, Xina parte súl, populasaun sira iha rejiaun ne'e mai ho hatais tradisionál furak hodi selebra loron ne'e hanesan momentu ida importante tebes. Sira mós aprezenta dansa tradisionál oioin iha estátua liurai Panwang nia oin, ne'ebé sai hanesan primeiru objetu tradisionál ba grupu étniku. Eventu ne'e atrai turista estranjeiru ne'ebé sente haksolok ho aprezentasaun dansa tradisionál ne'ebé maravilloza ho kostume oioin. 这一次来到金秀这边哈，看到 Iha Jiangsu ne'e, ami sente katak kostume populár sira-ne'e furak tebes, no diferente tebes ho rai seluk. anin fresku, no ema sira-ne'e mesak di'ak hotu, fatin furak tebes. 不像别的地方，空气又好，人又好，就特别适合来这里。 Iha sidade Hezhou, Guangxi, povu Yao kompostu husi filiál 13, ne'ebé de frente ho Xina, inklui nasaun seluk hanesan Vietnam, Tailándia no Koreia do Sul. Komunidade hirak ne'e realiza serimónia boot hodi kanta no dansa tradisionál. Serimónia kultura tradisionál ne'e eziste dezde tinan 1700, nune'e iha Juñu tinan 2016, rejista nu'udar patrimóniu kulturál imateriál nasionál. Ita kontinua notísia desportiva. Federasaun Futeból América do Sul seidauk iha desizaun klaru kona-ba jogu finál Copa Libertadores. Finál Copa Libertadores entre Boca Juniors ho River Plate seidauk iha desizaun klaru, hafoin mosu deklarasaun diferente husi Konfederasaun Futeból América do Sul. Fontes kredivel husi Konfederasaun Futeból América do Sul informa, jogu segunda volta finál Copa Libertadores sei realiza iha Qatar. Maibé iha informasaun seluk, prezidente Konfederasaun hateten, jogu finál sei realiza iha Santiago Bernabéu, Madrid, iha loron 9 fulan Dezembru. Iha jogu dahuluk ne'ebé realiza iha loron 11 fulan ne'e, klube rua empata 2 a 2, hafoin iha loron tuirmai atu realiza jogu daruak la konsege, tanba adeptus Boca Juniors harahun autokarru ekipa River Plate, hodi rezulta jogadór balun kanek no baixa iha ospitál. Husi asaun ne'e ekipa dixiplina Konfederasaun Futeból América do Sul fó sansaun dolar amerikanu 400.000 ba klube Boca Juniors. Charles Leclerc husi ekipa Ferrari sai nu'udar pilotu lais liu iha teste korrida F1 2018 ne'ebé realiza iha Abu Dhabi. Korrida esperimenta ne'ebé realiza sirkuitu Yas Marina Abu Dhabi, kuarta-feira semana ne'e, pilotu Charles Leclerc termina korrida ne'e ho durasaun minutu 1 liu segundus 36. Hafoin termina korrida, pilotu ho idade 21 husi Mónaco ne'e informa katak ne'e hanesan loron ne'ebé nakonu ho emosionál. Because obviously now everyone knows it. Ida-ne'e espesiál tanba klaru ona katak ema hotu iha mundu tomak hatene katak ne'e mak di'ak liu. Buat hotu diferente no nakonu ho emosionál. Iha loron ida-ne'e ha'u kontente tebes. An emotional day. Antes ne'e iha fulan Setembru ofisialmente Ferrari anunsia katak Leclerc mak substitui kampiaun mundiál iha tinan 27 okupa husi Kimi Raikkonen. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.